Bia kä mal yɛn nɛy diaal tin guic cäŋ gua̱a̱m a lar yɛ mal a kɛ jɛn thaa kɛ mɛ. Kɛ ɣöö a lockun ci diɛɛr ŋa̱th a Kuoth kä ŋa̱th a bɔk kɛ ɣöö te rɛy cieŋ gua̱a̱r kɛ nɛy ti ŋuan. Mi ci jɛn inɔ dee lar yɛ i̱ ba kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm tia̱a̱ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn thaa kɛ mɛ. Yɛn nɛy diaal in ci ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Liɛŋɛ jɛ kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn nɛy ti naath. Liŋ kɔnɛ kɛ ɣöö thokdun. Ɛn walɛ kä Jɔŋley cɛ tekɛ mi gɔaa mi ci jɔɔc rɛydɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ mëëdan cɛ lar cuɔrɛ yi pɛn kä Akobo, cuɔrɛ yi pɛn kä Gambɛla, cuɔrɛ yi pɛn kä Ayot, cuɔrɛ yi pɛn kä Nasir, cuɔrɛ yi pɛn kä Mayɔm. Ŋäc yɛn kɛ cuɔr yɛ yi pen ni. Ɛn ŋäc yɛn cuɔr ŋuan tëë yi pen ni dhɔn nuɔɔri. Mëëdan cä yɛ jiök nyoth kɔn ɣöö nɛnɛ banɛ te ko̱o̱r kɛ ruɔ̱n ɛ bi pɛn ɛ walɛ. Ruɔ̱n ëë thaar ɛ jɛn ëë pɛn cuɔr kɛ jɛ. Okay. Ruɔ̱n 2025 ɛ jɛn ëë pɛn cuɔr kɛ jɛ. Okay. Ɛ ruɔ̱n 2000 ɛmɛ. Mɛmɛ ɛ jɛn ëë ca lar ɛ banɛ yiëëth kɛ kɛ jaaŋ kä banɛ cop gua̱a̱mɛ wä naath thi̱n. Cuɔɔr mi yɛ pɛn nyothɛ ni lia̱a̱. Cuɔɔr mi yɛ pɛn dhɔrun nyothɛ ni wä bi nɛy ti ŋuan li̱w. Bɛ dee ko̱r ɛ di̱i̱t dhɔrun. Mi tëë ram mi ŋäc cuɔɔr yɛ pɛn kä Nasir ma wä nɛy kä Nasir kɛ yun kɛ ŋa̱t kɛ union cuc kɛ mëëdan. Ala conference ni di̱i̱t yɛdan luny da jɔk cu cuɔɔr lɔ pɛn. Ŋäc yɛn nyuɔthä ni ɣöö Nasir bi rɛydɛ te ko̱r ɛn walɛ. Okay. Mëë yɛ pɛn kä Aras Kilo ɛn cuɔɔr. Mëë ca̱ŋ ni thaar ɛ la ɣöö mëë yɛ pɛn kä Aras Kilo cu ko̱r ɔ tuɔɔk duel gɔ̱rkä kɛ gaat. Bär kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Cu ko̱r ɔ tuɔɔk dee duɔ̱ɔ̱p cua thɔr biɛl näk kam a buɔl kɛnɛ wä com. Cu ko̱r ɔ tuɔɔk cua doctor kɛnɛ mɛ master degree kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cua kɛ bar kɛ bɛŋ. Cu ko̱r ɔ tuɔɔk cua kuäär bär in di̱i̱t cua näk. Cia nɛn ɛ jɛn kuäär bär mëë yi bär ku ŋɛɛ ya kuäär yɛ näk cu ko̱r ɔ yu kɛp ɛlɔ̱ŋ. Ɛ täämɛ nyɔk gua̱a̱mɛ mëë cɛ tuɔɔk kä Nasir. Ni cuɔɔr mi ɛ pɛn kɔrɛ cu tëë muɔr ɛ li̱i̱ mi ci nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ da̱p gat. Ɛ la ɣöö cɛ wen ɛ nɛ i̱ nyaadä bɛ naŋ. Okay. Nyaadɛ i̱ bɛ naŋ kä jɛn kɛnɛ ciek kɛnɛ kuɛn. Kɛnɛ ciek kɛnɛ kuɛn. Ɛ la ɣöö jɛn i̱ naŋ ɛ nyal kä kɛnɛ ciek kɛnɛ kuɛn. Ci Gaa-jiök cikɛ wee kä ji̱n mi dee nyal naŋ kä kɛnɛ kuɛn. Ma lot ŋun ɔ cu duŋ na yiɛn wee ben kɛnɛ wut mɛ cuali Majur, ŋa̱t, Majur Dak. Cu duŋdiɛn wee a ben cu a na ben duac mac cu na rɔ bar. Okay. Cu ɣa̱l ku ben cua nɛy ti yi ben kɛn diaal cua kɛ näk kɛn ja̱a̱ŋdiɛ kɔn cu mɛni cua nyaal i̱dan. Cia nɛn cu ko̱r ɔ cu tuɔɔk inɔnɔ. Täämɛ kä Akobo. Mëë jɛ cuɔr pɛn thaar nyuɔthä ni wut ɛ cua riɛk ga̱a̱c ko̱k ba no̱o̱ŋ bɛ wi̱c naath bɛ kɛ luam piny bɛ kɛ ruam piny bɛ kɛ liɔm bɛ kɛ liɔm bɛ kɛ wi̱c naath däk kɛ ruac. Kɛ kɔrɛ yɔ bi naath wä nyiee. Täämɛ jɛn ci ko̱r ɔ tuɔɔk Cä ŋi̱i̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn naŋ wec kɛ county-dɛ min di̱i̱t. Ala ɣöö jɛn naŋ jɛ kä wecdɛ wec ciɛ mani i̱ gɛ̈r kɛ county min di̱i̱t ni Wurol kiɛ Nyirɔl i̱ gɛ̈r jɛ kap jɛ dhɔr ciɛ mani. Then cu tekɛ mi ci tuɔɔk ɛn Nyagurgura kɔn ji̱ SPLM-IO Kitgwang. Ala ɣöö cua ben lat nɛnɛ kɔŋ nɛyɛ. I̱ wä nɛy ɛ kɔak kä kumɛ. Then cu IO Riɛk Macar cu ben go̱o̱r ko̱r kɛ nɛy. Ci Gatwec Dual cu wä kam ɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛ kɛl ɛ tɛɛr kɔn. Cuarɛ yiëëth. Cua IO kam kɛ. Cu ko̱r ɔ cu tok. Nɔmɔ jɛn ɛ tok ko̱r. Kɛn ɛmɛ kä ŋa̱t kä wec ɛ cuali Ayot. Mëë ci ko̱r rom nakä gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ci cuɔɔr pɛn jiökɛ ni kɛ nɛnɛ luakä ciɛ muɔɔri. Nakä ji̱ Nathɛr jacɛ rɔ wiaa ko̱r. Nakä ji̱ Nathɛr cu kɛn ko̱r cu gam. Ayo yiëth cu tɛɛt cukɛ cu mat kɛ ja̱a̱ŋ. Cu tɛɛt cu nyieny kɛ kɛn ni pɛɛdiɛn jɛn i̱ te lia̱a̱ i̱ di̱i̱t yɛ dan kɛ ɣɔaar kɛ ni Nathɛr. Okay. Ɛn täämɛ gaat Kiir cuakɛ ɣɔr ɛ ji̱ Pangak. Mɛn mëë cɛ duel wal kɛ bök kɛ riath cɛ naan nak ɛlɔ̱ŋ. Nyuuthɛ ni ɣöö cuɔɔr ëëdan latdɛ ni ɣöö luäk ciɛ mɔɔri ka li̱w ni. Ɛn täämɛ mëë ɛ pɛn kä Bentiu. Ɛ jɛn ko̱r la bulɛ te thi̱n i̱ ciaŋ bikɛ ɣɔk wä nööŋ, bikɛ ben bikɛ ɣɔk wä nööŋ ba wä luɔc kɛ kɛ jɔk, bikɛ ɣɔk luɔc jɔk ba ɣɔk wä nööŋ ba ɣɔk kɛn bɛ pɛc bɛ tenɛ. Kä tëëkɛ kua̱r ci rɔ liŋ rɛy ji̱ kuɛ cieŋ diaal ci kɛ rɔ liŋ kä ci kɛ ruac. Ko̱r ɛmɛ latdɛ jɛ ɣöö kɛn nɛy ti ci rɔ liŋ cuɔɔr ɛmɛ pɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ te riɛm mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk rɛy wec. So cikɛ ko̱r cu tok i̱ na yo̱ yiëth. So latdɛ ni yɛ tin tuɔɔk ni. Mɛn gua̱a̱ ni jɛn ɛ täämɛ mɛn go̱o̱rɛ bä la̱p luɔm yɛ. Ko̱r ɛ ci nyieny kä Jɔŋley. Cɛ te nɛy ti kɔ̱ŋ ti ci kac thi̱n. Cɛ te do̱r ɛ dɔ̱diɛn mi ci kɔn ɣɔr. Mɔrɛli cɛ ben cɛ kɔn ɣɔr. Cɛ ben kɛ camdan cɛ luɔn wec ɛ cualä Bor. Cɛ ɣɔk pɛc kä Duk, ci Duk, ci Red Belt cɛ jiɛn, cɛ ɣɔk wä pɛc kä Mɔrɛli. And then ci Mɔrɛli cɛ ku ŋɛɛny, ŋɛɛny di̱t. Ala wä täämɛ jälɛ ni thiaŋ, jälɛ Mɔrɛli ni thiaŋ. Ala wä mɛkä wec mi cualä Duk kɛnɛ Bor tɔɔn. Ɛn täämɛ cɛ Lɔw jiök ɛn bä cop Bor kɛ ni̱n kɛl diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä mac yɔt. La wä ɛn täämɛ bɛ Bor bɛ go̱l thilɛ ram bi jiɛn rɛy Bor. Ci Lɔw ɛ lar ɣöö yɛn ca kɔn nööp ɛ jäpɛ ɣöö banɛ jiɛn, banɛ wä mi̱i̱t kɛ kɛ Bor, banɛ ɣööth wä töl kä Jubɛ. Täämɛ ko̱r i̱ ci rom pan. Cɛ wi̱i̱ diaal kä jap kä ŋa̱t Bor, ŋa̱t cɛ wi̱i̱ diaal kä Lɔw. Cɛ kɛ joc kɛ diaal, cɛ kɛ joc. Ala ɣöö na dec ni ka ji̱ duaarä cuali ji̱ ruɔ̱pɛ dan, ji̱ ruɔ̱pɛ cuali niw niw. Cuali niw niw. Ala ɣöö cɛ rɛ waŋ mɛ niw niw. Ka thi̱n ji̱ ruɔ̱pɛ gua̱a̱mɔ. Ala ɣöö cikɛ rɔ ka̱p. Ala tëëkɛ cuay dɔk mi cɛ nikɛ luaal liɛth. Ala ci na jiɛn cɛ na ka̱p piny cuay dɔk. Ku cikɛ cakɛ cu juɔc ji̱ ruɔ̱p cuay dɔk kä ruaadɛ. Ŋäc yɛn cuay dɔk duŋ tëë Gajaŋ mi ŋäc cuay dɔk, cuay dɔk i̱ ɛŋu. Dee lar cikɛ ku luɛɛny agɔaa. Cuay dɔk mi yi pɛɛrɛ idɛ biɛy ni ku diaal luny ni kɛ jɛ. La luny ni kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Biɛy ni ku diaal luny ni kɛ cuay dɔk. Ɛ ko̱r ɛ dɔ̱ŋ nɔmɔ kä wakä kakä kɛ raar wanɛ mɛ. Kä wi̱i̱ kɛ rɛy mi kɛ cuay dɔk kä thilɛ pi̱w ti mathkɛ. A ko̱r mi lual liɛm mi kɛn yɛn nɛn cɛ rɔ kɛpä. Cɛ rɔ kɛpä kaw kɛ nɛn. Kä niw niw. Ala ɣöö ɛn täämɛ kakä kɛ, kakä niw niw cikɛ ala mëë ci kɛn ŋa̱c. Gɔaa ɣöö ca na joc kɛn ji̱ wɛ̈t mëë ci wa̱a̱t ɛ ŋa̱c ca na joc. Ca nɛɛkiɛn joc cikɛ rɔ kual kɛn diaal cikɛ wä kä mɛn cuali muɔ̱ɔ̱t tɔt. Cikɛ cop kä muɔ̱ɔ̱t tɔt kɛ ɣöö wä ciɛ jiɛn kɛ thi̱n, wä ciɛ jiɛn dec thi̱n pan. Ca lɔ ma̱a̱k kɛ ɣa̱c ɣöö ca lɔ däk. Ɛ la ɣöö ca nɛy diaal a mat gua̱a̱th kɛl. Ci nɛy diaal ɔ cuɔth kä niɛw niɛw. Ɛ la rup niɛw niɛw ci nɛy diaal cuɔth thi̱n. Mɛni kua̱r yɛ te wec ɛmɔ cikɛ cuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ jiɛɛn ɛ wa wec mak ci na lɔ ben kɛ jɔk ɛmɔ ca wec ci jiɛɛn kɛ thi̱n ca kɛ ca lɔ däk ɛ ɣa̱c ɣöö. Ci na wee tet a yɛ luɛɛny a jɛ piny. Ɛ la ɣöö nyɔk. Mɛn cikɛ ku kɛ muɔ̱ɔ̱t tɔt ɛ tɛmɛ thol kɛ rɔ ɛ ɣöö nɛ ɛ kɛn te ɣän ɛ banɛ kac jɔk, banɛ loc jɔk, banɛ wä kɛ yuay, banɛ wä wi̱i̱ni diaal ëë canɛ käp. Ɛ te banɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Te kɛ gɛr gɛr kɛ ɣöö muɔrɛ li̱i̱ mi wëë cop pur wun rɛy buɔɔr bɛ buɔɔr bɛ däk kɛ li̱w. Mɛ wun ni rɛt ɛ jɛn ni nɛ nɛy tin ci ɣɔɔk kä naŋ nɛy tin cual Red Army ɛ kɛn göörä tɔ rɛy nath. Täämɛ yɛn bo̱o̱r ɛ wa ji̱ jek ɛ ji̱n ɣa̱a̱l ɛ ji̱n gat naŋ ɛ ji̱ ɛ ji̱n ciek bɛ ji̱ näk ɛ wa ji̱ jek ɛ ji̱ wut bi näk. Ɛn täämɛ ɛ göörä ni Red Belt, göörä ni Red Belt i̱ wä wä pɛc pan. Kä ŋa̱t kä muɔrɛ lëë. An täämɛ muɔrɛ lëë mi wee buɔɔr wä däk kä ruun wee buɔɔr däk. Bɛ nɛy diaal ni tekä yuay kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ muɔɔr tɔt kɛ wi̱i̱ diaal tin a wäni kä duk. La wä bɛ kɛ lɔ̱ŋ ŋa̱k, bɛ kɛ ŋa̱k lɔw. Bɛ kɛ ŋa̱k lɔw, bi lɔw bɛ kɛ ben kɛp gua̱a̱mɛ. La tin diaal tin ci tuɔk. Kɛn yɛn ɛ nɛn jɛ la japɛ mëë cɛ dee cɛ ma̱a̱k dee kumɛ cɛ nɛŋ nɛy 54. Kɛn yɛn nɛn kä kɛn dee kɛn kumɛ kɛn ɛ lat i̱ ca nɛy nɛk. Kɛn ɛ lat kɛn yɛn nɛn la kumɛ lo̱k ɛ ɣöö bɛ tekɛ rual kɛ nɛy ti nhɔkɛ ni rual nɛɛni titi. La ɣöö ca kɛ nɛk nɛy ti 54 kä ca tuaŋnikiɛn. Da̱ŋ tuaŋni ti la na kap. Ca kɛ ka̱n ɛ muɔrɛ lëë kä ca tuak ɛ la ja̱th ɛ kap. Ca waŋ. La ɣöö nɔmɔ cɛ wee tɔt a cɛ wee tet. Jɛ rɛ ni ɛ nyaŋ. La ɣöö täämɛ mi bi kɛn ku nhɔk ni ɣöö ŋak kä thi̱n. A ba kɛ ŋak rɛy lɔɔkä. Kiɛ bi kɛn bar rɔ rɛy lɔɔkä bikɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mal wä pay lɛɛr ɔ mɛ wä kä Jubɛ. Kɛn ji̱ kumɛ. Ama bä dhɔl ama cuali mal ma kaalɛ. Kɛ ŋut ɛ cuali ŋu kɛ ŋa kɛ wä lony. Ala ɣöö ɛn täämɛ ɛn bikɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn pay. Bikɛ jiɛɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö jiɛɛn kɛ bikɛ wä kä Jubɛ, bikɛ wä kä dup Jubɛ ba kɛ wä juɔc thil lɛɛr ɔ. Cianɛn ɛn täämɛ yɛn mɛ tekä ma kaalɛ, mɛ tekä ma kaalɛ jathin. Gaat kɔn ɛ cuali ji̱ kɛny. Ka muɔl cɛ thɔl. Ɛn cia ɣɔk ba liɛt ɛn cia kɛ nɛn thiaŋ. Cia kɛ nɛn ɛ la ɣöö ɛn täämɛ cɛ wä jɛŋ ni wec tɛɛt pan ɛn mɛ cuali cam dɔɔr ki̱i̱r ca wä te tëëkɛ tɛɛt. Palɛ kɛ wanɛ canɛ loc jɔk ɛ täämɛ ka weni wi̱i̱ ja̱a̱n wi̱i̱ ŋɔɔk. La wä dhɔr ŋɔɔk ɛ täämɛ bɛ thil yaŋ kɛ ni̱n ti a beni. Ko̱r ɛn jiääk ɛn ca lɛ nööŋ ko̱r ɛn bi ja̱a̱ŋ ku däk ɛ däk ɛ di̱i̱t. Ɣɔ̱kiɛn diaal ba kɛ naŋ ɛ nuääri thil yaŋ bi pa̱k ɛ yipɛ. Täämɛ bikɛ rɔ wä duɔl kä ma kaal. La ɣöö täämɛ wäkɛ rɔ duɔl kä ma kaal. Mɛn pal kɛ wec tɛɛt jɛnɛ. Tɛɛt ka ko̱r kɛ ŋɔk. Tɛɛt ka ko̱r kɛ ŋɔk kɛ jɛn yɔ pal kɛ dhɔriɛn pan. La ɣöö tɛɛt ka ko̱r kɛ ŋɔk ca ɣɔ̱kiɛn dee naŋ kɛ ɣöö ka ko̱r kɛ ŋɔk. La cärɛ mi ci tuŋ kɛl cɛ cɛ tuŋ muɔrɛ li̱i̱ mi kä kɔn kui̱c ɛmɛ. So ci kɔn kɛ dee la moc kɛ buɔ̱n mi yiɛth kɔn. Ala ca wen ɛnɛ banɛ wi̱i̱ ja̱a̱ni ti kɔŋ banɛ kɛ wä mak. A tɛmɛ yɛn tɛɛt. Tɛɛt, if you know how to talk in Nuer dialogue, or if you know, if you speaking Nuer language, you have to listening to what I'm saying, and someone can interpret it to you. Mi ŋäc yɛn ɛ i̱ te yɛn ŋɛ tɛr kɛ tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ, mi te yɛn ŋɛ tɛr kɛ ŋɔk, mi te yɛn ŋɛ tɛr kɛ ŋɔk, kɛn ŋɔk te nɛy ŋɛ tɛr kɛ kɛ. Ku ko̱run kɛ nɛy ku la ɛŋu nyieeny kɛ kɔn ɔ mɛ nyieeny kɛ yɛn nɛy. Ɛŋu kä ŋäc yɛn ɛ gua̱n tɛɛrun ɛ wun mi cuali ja̱ŋ ɛ Diɛŋka. Kä yɛn ŋäc yɛn ɛ nyieeny yɛn kɛ do̱r mi cuali ŋɔk, Diɛŋka ŋɔk. Kä do̱r Diɛŋka ŋɔk ɛ jɛn nyieeny kɛ nɛy ɔ mi cuali Diɛŋka. Mɛn la ko̱ran yɛn tɛɛt ɛŋu. Daa kui̱ kɛ ɣöö kuäärun wä luɔ̱ny. Cɛ wä kui̱c ɛmi. Kua̱r dee ku la ɣöö ɛŋu kui̱ nɛy luɔtdɛ dee yɛn ɛ lat na. Kɛ ɣöö nɛmɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bia ca̱r thi̱n ɛ gɔaa mi a wi̱cdun moc kɛ ŋu kɛ ŋu. Dee yɛn ca̱r ɛ gɔaa yɛn tɛɛt kɛ ɣöö kɛ ŋɔɔk ɛ ti. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia yiëëth ɛ kɛ gɔaa kä go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy yiëëth ɛ kɛ bak ɛ juɔc kɛ bar kɛ dhal. Kɛ ɣöö mi kɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɛ kukɛ tɛɛr ɣöö nɛnɛ ɛ ŋɔ ɛ Dinka dhiöm, Dinka dhiöm. Banɛ tɛr ni Tɛ̈t dhiöm, banɛ tɛr ni Nuɛr dhiöm, banɛ tɛr ni Murle dhiöm. Okay. Murle dhiöm banɛ tɛr. Kɔn banɛ yiëth kɛ gat. Yɛn Tɛ̈t pal kɛ ɣɔɔkun thiaŋ kɛ ɣöö nyieny yɛn kɛ ŋɔɔk cɛ nɛy. Ca yɛ dee lɛ pɛy. Yɛn mi ŋäc yɛn ŋɔak dee yɛn ben dee kɔn ko̱r mi gɔaa dee kɔn tɛr. Dee yɛn nɛy dee cual i̱ ji̱ Pa̱a̱n Gak tɔ̱ dee yɛn kɛ nhök ben kui̱ yiër. Nɛ wä luɔ̱nyä tɔ̱ ti te kam na thɔ̱ yɛ ruacɛ kɛ wä luɔ̱ny. Jiökɛ jɛ ko̱r cɛ rɔ ri̱t. Ci kɔn lɛ ŋot kä ja̱a̱ŋ. Kɔn ɛ tɛ̈ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn ja̱l kɛɛl. Banɛ ben yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kɔn ɛ ti. Ala ji̱ Jɔŋley ɛ kɛ yiëth kɛ ŋɔɔkiɛn kɛ ŋa̱t kɛ diɛn ka bo̱o̱rkiɛn. Ɛ kɛ juɔc kɛn kɛ ja̱a̱ni kɔn banɛ nɛmɛ ben juɔc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl banɛ kɛ juɔc ja̱a̱ni. Bi ji̱ Kuaciɛŋ bikɛ ji̱ Pariɛŋ kiɛ ji̱ Abiɛmnɔm kiɛ ji̱ ŋu bakɛ juɔc ja̱a̱ni. Bi dhɔran kɔn ji̱ Upper Nile, Greater Upper Nile ɛ liw bɛ yo̱o̱ thil ja̱ŋ banɛ cu guic ni kui̱cä dee ben kɛ kɛ. Banɛ ciëŋdan banɛ yo̱o̱ go̱l. Banɛ dhɔran cu go̱l. Banɛ cu go̱l buɔt dɔri diaal banɛ diec ni kɔn diaal kɔn ji̱ Greater Upper Nile banɛ kɛ lath buɔt dɔri. La banɛ cu cuɔ̱ŋ la ji̱ Upper Nile. Ciɛk thilɛ ram ruac. Bar yɔ mi cɛ na liŋ ba jiök mɛn tɛɛr i̱ kuac kɛ luɔt kɛ thilɛ mun mi yi nööŋ ro̱l nhial. Mi ca i̱ jiök i̱ cak kɛ Kuoth. Cu i̱ kulɛ te thi̱n i̱ ji̱n cak ɛmɔ. Kuoth ɛ jɛn cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ liw. Tëë lua̱ŋ ɣöö jiök ɛ nɛy diaal i̱ wuɔc rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndä dee kɔn nɛ kɔn diaal. Ciɛ Tɛ̈t, ciɛ Bar, ciɛ Nuäär, ciɛ Murle kä ciɛ Ja̱ŋ. Dee raan jiök ɔ woc rɔɔdu mun ɛmɛ a mun ɛ tɛr yɛn ɛmɔ yɛn Bär. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia thuk rɛy muɔ̱ɔ̱ndun. Kɛ ɣöö ciɛ muɔ̱ɔ̱ndun ɛn ɛmɔ. Okay, ɛ mun nɛɛni diaal mi jɛn la tɛr an ɔ i̱ tëë mun mi go̱o̱r yɛn i̱ kä tëë kɛ Nuäärä mi bä dhɔra i̱ kɛ ɣöö bɛ nɛy ben jakä ja̱ ruac kɛ thokdɛ ŋa̱c jiök mɔ ruac i̱ thok Nuäärä. Ca i̱ puɔth ɔ ŋa i̱ ruac i̱ thok naath. Thilɛ ram ciɛ puɔth i̱ bä ruac kɛ thok Anyuak. Ŋa̱cɛ jɛ ko̱o̱k ɛ yɛn nɛ bo̱r kä ŋäc ciɛ ko̱o̱k ɛ ji̱n nɛ bo̱r. Ɛ ji̱ ram mi thiee kɛ ɣä, ɛ ji̱ ram mi thiee, ɛ ji̱ ram mi thiee kɔn. Ɛŋu dee ji̱ kulɛ wä jiök ɔ i̱ ruacni thokdä kä thok muɔɔr dee yɛ wä päl i̱di. Gɔaa ɣöö bia ca̱r ɛ gɔaa yɛn Bär. Kɛ ɣöö mun ɛmɛ cak ɛ Kuoth. Mëëdan cia i̱ migrate from Khartoum cia ben ni kä Gambela. Ɛ täämɛ ci nɛy lɛ migrate kä Bentiu ci nɛy ben ni kä Gambela. Mɛn ɛ mun ɛmɔ jɛn mundan ɛ kɛɛl kɛ ɣöö Gambela ɛ South Sudan. Mi mat kɛ ni jɛ buny kɛ ɣöö bi ko̱r ɛmi bɛ rɛ bi ji̱ ti wä luäk ɛ thia̱k bɛ rɛ bi ji̱ kɔn ti bɛ kɛ bɛ luäk ɛ thia̱k kɛ ɣöö kɛ thilɛ ɛ dhɔr jalap. Okay. Ɛ dhɔr buny. La ɣöö ca yoc lar ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r Sudan ɛmɛ ko̱r South Sudan kɛnɛ North Sudan mi wëë wä tuɔɔk. Then bi refugees kɔn bikɛ wä kä Kɛsɛl, bi refugees kiɛn bikɛ wä kä Gambela, Ethiopia. So nɔmɔ jɛn i̱ kua wi̱i̱ lɛ gɛr kɛ jɛ ci wee ɛ permanent. Ma dee däk kɛn time dee lar ɣöö Gambela, Ethiopia ba South Sudan. Thilɛ mi la riɛk kä yɛn kä cɔl yɛn ɛ kɛ kɔn Ethiopia, kɛ kɔn Ethiopia refugee dee cua nuɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c jiök yɛ mɔ kɔn refugee kä Gambel. Gambel ɛ Gambela tëë buny kä tëë kä Sudan. Ɛ Gambelun kä Gambel kä Sudandun. Kɔn diaal cieŋ kɔn i̱ thilɛ mun mi ya mɛn mëëk raan i̱ mun ɛmɛ ɛ mun Bär palä jɛ. Thilɛ mun mi ya mëëk i̱ mun ɛmɛ ɛ mun Nuääri palä jɛ. Ɛ mundan kɔn diaal. Ami yɛn i̱ bia li̱w kɛ kui̱dɛ ba yɛ yi̱k thuk kɛ gɔaa bia yi̱k li̱w mi ɛ jɛn tɛr yɛn ɛ jɛn te yɛn kɛ tɛr kɛ nɛ cia ku thil tɛr. Ba yɛ ku thuk kɛ gɔaa yɛn Bär. Cia liŋ ɔ ruac ɛmɔ larɛ jɛ yɛ a yɛn ji̱ Bentiu yɛn ji̱ Kuecieŋ. Ci lɔcna ku tɛth kɛ yɛ. Cua ja̱a̱n mëë cua kɛ yɛ thi̱n yiëëth ɛ kɛ. Ci lɔcna tɛth kɛ yɛ mëë cia la̱t pan kä yɛ. Kɛ mëë cia la̱t pan kɛ mëë yɛ la̱t a wal ɛmɛ. Gaat ci lɔc nuɔ̱ɔ̱rä diaal cɛ tɛth kɛ yɛ gaat. Okay. Cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ mɛn cia la̱t. Bi Kuoth ɛ cuɔl yɛ ko̱ mëë laŋ kɛ yɛ wuni nɛmɛ duŋ dan kɛ ja̱ŋ. Cia liŋ, cia liŋ, cia liŋ, liŋ yɛn ɛ mar nhial. Ɛ täämɛ mëë cɛ ku jiɛɛn ɛ wut ɛ cual ɛ Riɛk Biɛm. Wëë wä ciɛ dan wëë mak. Mëë ca kɛ wä tuɔl yiër. Ala ciɛ ruac mi jiɛ, ciɛ ruac jiɛ kä nɛy ti yiëëth ɛ kɔn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä ro̱o̱diɛn. Kɛn kɔn i̱ cop kä wä bi kɔn yiëëth ɛ ja̱ŋ yɛt. Nyieeny kɔn kä ro̱o̱dan gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti lar ɣöö ëë kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Bi nɛy kumɛ bi nɛy ɛ gaŋ. Thilɛ mi cual i̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ci yuat dɔw mi ŋot ala ɣöö i̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Näkɛ la ja̱ŋ, näkɛ la ɣöö i̱ raan ja̱a̱ni. Okay. Näkɛ la ja̱ŋ cop päl. A nakɛ la ja̱ŋ. An täämɛ ɛ cäŋ ji̱ Pagak ɛ tɔ ala ɣöö yäŋ yua̱a̱dɛ kä mac täämɛ. Cän kɛ dee päl ɛ mɛn ɛ mɛn kiɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ nak piny kɛn diaal ɛ bɛ thik kɛɛl ko̱ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Mɛn ni ɛ mac wut ɛ bitɛ mɛ lar ɣöö yɛn te ko̱r ja̱ŋ kä cän te ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛ ɣöö ya lat ɛ jiäk ɛ riɛŋ wac ca dee pek diɛn lar gua̱a̱ wäk ɛ thi̱n. Mi tekɛ pek is kiɛ tekɛ pek is dee nyuɔ̱thkɛ. Ci kɛn dee guic inɔ wäŋdɛ luaar. So ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ yɛn ji̱ Unity State kiɛ ji̱ kiɛ Cieŋ Taŋ kiɛ ba ji̱ kuɛ cieŋ. A ci lɔcna tɛth kɛ yɛ. La̱thɛ jɛ la̱tɛ gua̱a̱k kɛ kɛ mɛn mi gua̱a̱k biakä yuɔr thi̱n ɔ ni kä Bar Kadhal la̱tɛ jɛ gua̱a̱k kɛ kɛ. Ku kɛn biäm nɔmɔ mɛ cuali Riɛk Biäm tɔp. Juɔcɛ kɛ mɛn ɛ pul ja̱ŋ kɛ kɛ liw juɔcɛ kɛ mɛ Makal Kuɔl. Kɛn diaal mi wä Makal Kuɔl, Makal cɛ decline kä Jɔŋley ɛ tɛ wëë wi̱c locɛ kä Bentiu. I̱ jɛn i̱ wëë ko̱o̱r kudun la wëë na i̱ wëë nɛɛkiɛn luäk. Juɔcɛ kɛ ja̱a̱ni a bikɛ com ni ja̱a̱ni. Mi wëë wä buɔ̱m biɛl wi̱c ko̱ thilɛ gua̱c jiɛc nɛ yɛ. Biɛl wi̱c ca gak rɛc ɛ ji̱ a yot. La ca gak rɛc ca dɔk yɔt. Kä ci kɛn yiëth guic kɛn rɔ wa i̱ bi Kuoth a lar i̱ canɛ yiëth gat i̱ yɔ ama kuac guic naan rɔ. Ca kɛ ŋuk ca ŋuk kɛ kä ci kɛn ŋuk na kä bok kɛn na kɛ mɛc ti dit. So mi bok kɛn na ŋu ci duŋ na cua wä thi̱n a Kuoth a tɛt in Kuoth ma kuac mɔ Kuoth ma kuac kɛn a thiac jɔɔk. Bɛ lɛ ŋoot cio̱kädɛ. A ruac ɛmɔ la̱t ni jɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ji̱ Bentiu naŋ kɛ gua̱a̱ naŋ yɛn kɛ thi̱n kä wä ni kä Bar Kadhal. Jɛn cia nɛn ɔ kä Riɛk Ga̱a̱c Kok, Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kok mëë ya juɔc kä Duk ca cɛ wä mi̱th kɛ kuän ci nyɛ jäŋä mi gua̱a̱ mi balaŋ cɛ kuän thaal a gua̱a̱. Cɛ moc ni kɛ tin diaal kɔn cɛ moc kɛ wäl. Yo cam ni kɛ kuän ɛ com com a thilɛ mɛ wä kui̱dɛ. Kɛ wäl yi raan dee li̱w. A yɛn ɛ la wä käpä ni jiacdɛ yio̱o̱k ɛ ya ma ya yo̱o̱k. Kua lar ɛ ɣa̱t a tɛ̈ kä ca wä luäŋ ni yɛ. Ca wä luäŋ Bor. La wä cɛ dee li̱w ca ku lɛ naŋ kä ŋa̱t kä Nairobi. Ɛn täämɛ cɛ gua̱a̱ mi bɛ ku luɔc kä ja̱a̱ŋ. Kiɛ bi duŋdɛ kua̱ ben kä nuäärä ko jɛn. Ca luäŋ ɛ ja̱a̱ŋ tin kulɛ gaŋ ca kulɛ wä luäŋ. Ɛ kɛn mi bɛ ku wä ja̱a̱n mɛ bi puɔ̱nydɛ pɛrɛ. Kiɛ bɛ duŋdɛ a luny kä kɔn. Ba wi̱cdɛ ku nɛn mi ɛ wi̱c dɔ̱r. Ba ku ŋa̱c kä mi pɛl wi̱cdɛ ba ku nɛn. Kɛ mi luɔc kä nɛy ti ci luäŋ. Kä gaŋ nikɛ. Den mi wi̱i̱ luɔc thi̱n a ɣöö ji̱n dɔ̱a̱r. Den ni doctor ɛ cuar yɛ Ga̱a̱c Kok mi wëë luɔc ja̱a̱n ɛ ba cual ni jɛ wi̱i̱ dɔ̱a̱r. Ko thilɛ luɔt thilɛ mi te wi̱i̱dɛ te ni ŋiɛth thi̱n kɛnɛ ŋu thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Okay. Kä mi wëë ben kä kɔn ba jɛ nɛfɛt ni mëë kɔn yɛ kac wi̱i̱ kä ja̱a̱n. Cia guic ni kä mëë ci tuɔɔk kä wut dee cual i̱ James Kuaŋ Raan Lɛy. Mëë cɛ kɔn joc, mëë cɛ kɔn joc, mëë cɛ kɔn joc. Cɛ kɔn joc ni kä Bur Abiɛy. Mëë cɛ wä kä Makal cua thal kuɛn ɛ nyɛ tɛt kä mɛ balaŋ mɛ nyɛ tɛt kä mɛ gua̱a̱ ɛnɛ. Cɛ kuɛn yɛ diɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ yɛ moc ti diaal yɛ duŋ kua̱r mëë wee cam, mëë wee cam. Wäŋkɛ bäkɛ raar ci wäŋkɛ bä raar wäŋkɛ ci wä ben kä raar la luaal la luaal la luaal. Ben kä raar, ben kä raar wä ya kuän luäŋ. Ca luäŋ. Kɛ ɣöö cɛ pek kɛ go̱o̱rɛ cɛ ŋa̱c cɛ lat. Cɛ la ɣöö cɛ ciɛ mani cɛ kɛ destroy, cɛ dhɔran destroy, cɛ wee ca naŋ ni kɛ bo̱o̱rɛ biɛ yɛ lat kɛn. Ɛn täämɛ cua yɛ wä luäŋ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci li la ŋa̱t dee history dee nɛ mɛ yɛ ciɛndiɛn dak bɛ kulɛ wä jɔɔc jäŋkä. Bɛ kulɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ. Okay, gua̱a̱m ëë ci ben wee tet. Ɛ gua̱a̱m min te Gaaguaŋ thi̱n. Kä kuäär ëë ca kuany ɛ Gaaguaŋ. Ca cu wee nɛnɛ dɔɔk lɔr ko ji̱n Gaaguaŋ bi ro̱l Gaaguaŋ mi bi wä däk. La ɣöö jɛn bi wä däk. Okay. Bi ŋa̱c cu wä rom kɛ duut jiök kui̱c ɛmi kɛ ɣöö ɛ kumɛ te thi̱n. Ɛ la dhɔr ciɛ wa. Banɛ cu rɔ cu wä dɔp bɛ cua jɛn duɔ̱ɔ̱pdan. Banɛ cua ja̱l nɛ jɛ. Banɛ cu wä ni kä Pagak kä banɛ luny ni kä Nasɛr wä ni kä Makal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan. Täämɛ ji̱n dɔɔk lɔr wä däk ciɛ muɔɔr. Okay, gat ɛ yualɛ duɔl. Dol Gaaguaŋ ɛn go̱o̱r wut ɛ cualɛ ŋu, cualɛ ŋu Makan, Kaŋ Makan. Ɛ go̱o̱rɛ jɛ. Ɛ la täämɛ ci duŋda wee tet rɛy Makal. Cɛ bä raar kä thilɛ mi lɛɛlɛ duŋdɛ biɛt. Tä yɛ ja̱a̱ŋ lɛ wee tet kä raan tëëdi mɛ yɛ ko̱r kapɔ. Kä cɛ mi ya la̱tdɛ cɛ luäŋ bɛ tëëdiɛn. Täämɛ bi ja̱a̱ŋ gɛr kɛ ni̱n ti kä ni̱n ti a beni. Ɛ la ca bi lɛ luäŋ ni yɛ. Ca latdä di la. A lar yɛ tɛ̈ kɛn kual a luɔmɛ yɛ. Ca lar tɛ̈t ba yɛ moc kɛ mac. Ɛ bɛrɛ raan ba moc mac, ba moc mac. Rɛy Makal a guam. Ja̱a̱ŋ diaal ba yɛ moc kɛ mac diaal rɛy Makal a guam. Ala Nuääri tin te rɛy Makal banɛ kɛn nä kɛn diaal cu mɛn i̱ governor. Banɛ kɛn nä kɛn diaal thil ram bi pak. Ruac ɛŋɔ lat jɛ pan kä jɛ. Te a mac dith kɛ kɛ kä Makal. Muɔc kɛ naak a mac. A yɛn ji̱ Makal. Yɛn Nuääri tin te kä Makal guic ɛ nɛm mi kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ŋa̱c yɛ bi raan luɛny bɛ tɔ̱ɔ̱c taar kä kɛ ni̱n ti. Ba in näk kɛn täämɛ kɛ ni̱n ti a ben mi ci rɔ bi göök duɔ̱ɔ̱p mi jiɛn kɛ ji̱. Otherwise bi ka̱ndun a ɣöö ci gaat Kiir in cuali cam dɔɔr Kiir cɛ cop. Jɛn ca yɛ bi mal näk. Unless ca Makal juɔc dɔɔr a cam dɔɔr Kiir kɛnɛ cam dɔɔr Pangak. Mi cikɛ cak cop. A jɛn dee gua kɛ fan päl kɛn ɣɔk tɛ̈t ɛn täämɛ. Mɛ cuali ŋa̱t ɛmɛ buɔ dɔr an ɛmɛ wee diɛn kɛn ŋɔɔk ɔ ti kɛ buɔ dɔr jalami kɛ buɔ dɔr ya dɛɛr ɛmɔ kɛ pal loc. Ka mäth ɛn tɛ mäth kɛ mäth kɛ math kɛ thiŋ math kɛ thiɛŋ kɛ ala mäth kɛ ka mäth. Mi ca lar ɛ Nuɔrɛ ka mäth. Tëë mi bɛc bɛc mi bi wee tet a bɛ tuɔɔk a. Ɛn ŋäc yɛn ɛn tɛ mi ya wä ka mäth ka muani. Ɛn tɛ. Guamɔ bɛ tuɔɔk kɛ ni̱n ti. Ɛ la ca cäŋdɛ bi lar, but ŋa̱c jɛ gua, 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 ɣöö bɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk. Pan ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ŋɔk, lat kɛn ma thicdä. Jɛl kɛn i̱ yakɛ nɛy diaal i̱ ya lar. Ɛ General Wi̱can ɣöö nɛmɛ bɛ tuɔɔk cäŋ i̱. Ɛn i̱ ya wi̱i̱ kɔn da̱ŋ diɔ̱k nak piny a. Täämɛ ya kɔn jiök, tëëkɛ wec mi ba nak piny mi bi lul ɛ na gɛy. Canɛ te ji̱n ɣä. A la ɣöö ci kɔn a bi nyɔk. Gat ɛmɔ mi yɛ lar a buɔl a cuathkɛ. Cu a buɔl wä nök kɛ wä kɛ 7 minute, 7 hour. Ɛn ci a bi lɛl. Mëë danɛ cɛ yieth kɛ ko̱r col. Mëë danɛ na da̱a̱y da̱a̱y ko̱r cɛ cuɔth ɛn, cɛ cuɔth ɛn, cua Riɛk Macar joc ɛ kɛn. Kɛn kɛ joc ɛn ciɛ waw. Gat ɛmɛ lap ɛ riɛt ni ka tiɛt ɛ cuarɛ ka bal. Raa ruac ɛ nhiac nhiac ɛ guam riɛt kɛ tin lat ɛ wäkɛ ni, wäkɛ ni guäthnikiɛn. A yɛn ji̱ Makal. Yɛn Nuääri Makal, mac ka da̱a̱k ɛ ni kä tɛ̈t. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ bi ka̱ndun ɛ ɣöö bi tɛ̈t, bikɛ ciɛ manikiɛn cɔl i̱ ko̱r ɔ rit. Kɔn thilɛ mi tɛɛr kɔn ɛ kɛ Nuääri. Tɛɛr kɔn ko̱r kɛ ŋɔk, kä Nuääri tɛɛr kɛn ko̱r kɛ ŋɔk. Canɛ kɛ joc kɛ ŋɔk. Ɛ jɛn la ka̱ndun. Bia ja̱a̱ŋ tin te kä Makal cu rum. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi ŋaam. Gölkä. Ɛn täämɛ jɛn la ta̱a̱ luaac wuni yɛn tɛ̈t. Matnɛ ro̱o̱dan, matnɛ ro̱. Matnɛ ro̱ Nuääri. Wuni banɛ ko̱r ɛmɛ, banɛ tɛr, banɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ ti. Kɛn diaal wä biɛ la̱ŋ, wuni banɛ kɛ juɔc ja̱a̱n. Dee kɔn kɛ juɔc ja̱a̱n ŋot piny kɛn kɛn kɔn ɛ moc problem. A täämɛ duŋ Jɔŋley mɛ jäpɛ bɛ cop run bɛ Bor tɔɔn bɛ däk kä bɛ Duk bɛ däk bɛ ja̱a̱ŋ diaal in ci ben ko̱r kä Akoba kiɛ kä Lɔw Nuäär area kiɛ kä Ayod bɛ kä ŋak rɛy Nuääri diaal. Ala ba kɛ rum ɛ jäpɛ kɛ kɔn kɛɛl. A mi kɛn duɔ̱ɔ̱pdiɛn bä pay i̱ loc kɛ jɔk kɛ ɣöö ba kɛ wä ŋaak run bikɛ ba kɛ ŋaak. Bi jäpɛ bɛ kɛ bi rum kɛ rum kɔn kɛ gua̱a̱ bikɛ kulɛ lɛny thi̱n mi kɛn bi ca̱r an wääri kä bik ba kɛ näk run kɛn diaal. Kiɛ ba näk muɔl kɛn diaal thil ram bi jiɛɛn ɛ wec ɛmɔ cät. Bor cär ca̱r ɛn ci ca̱r kɛ kui̱ muɔr ɛ lee. Ci calculate very well, my friend. Keep going. Ɛn täämɛ yɛn ji̱ ba ji̱ Unity State kiɛ ji̱ kuɛ cieŋ. Rial ɛn rɔ̱kä wiaa kä Bar Ghazal. Kɛn dhɔl i̱ ci rɔ jek tini i̱ kɛ Bar Ghazal i̱ kɛn Nuääri tete. A wä kɛn na nööŋ daar fu ŋa̱t Damasaria. Damasaria cɛ cop. Jakä Unity State. A dɔ̱ŋ yɛn a ko̱r kɛ kɛn täämɛ bä. Ɛmɛ ruac ɛmɛ. Cɛ cop kɛ thuɔr biɛl diaal kɔn kɛ ŋuni ɛ täämɛ jɛn liŋ yɛn ɛ cɛ cop rup kɔn. Ɛ ɣöö ko̱r wëë ni rup kɔn. Kä wëë kä dɔk. Ɛ la ɣöö ɛn täämɛ yɛn ji̱ kuɛ cieŋ. Ruɔl ɛ rɔ yɛn diaal. Nyieenyɛ kɛ Damasaria ni tɔ̱tɔ̱ kɛ cɛ loc dɔk. Ɣöö nyin ka̱a̱cni jalap ci kɔn ka go̱o̱r. Ɛŋu bɛ ben tɛɛr ɔ dhɔran kä tëëkɛ tɛɛr dhɔriɛn go̱l kä ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ kä kɔn. Na kɛ kɛn diaal kɛn Damasaria tɔ kɛ ci loc dɔk. Yɛn ji̱ kuɛ cieŋ. Okay. Duaar diaal yi rɔ jek ti naŋ Nuäärä kä kɛ Nuäärä. Juɔyɛ kä kɛ Bar Ghazal ba kä wä luc ɛn thɔŋ ba kä wä nak kɛn Bar Ghazal. Because te kɛɛl kɛ yɛ te la latdä bä kɛ la thuɔɔk kä rial ɛ ji̱thkun kä kɛ liɛŋdiɛn. Thank you.